1991 ҫултанпа Шупашкарта пирӗн ентешӗмӗре, паллӑ опера юрӑҫне Максим Михайлова халалланӑ опера фестивалӗ иртет. Кӑҫал вӑл чӳк уйӑхӗн 17-мӗшӗнче пуҫласа 21-мӗшӗччен пулать. Мӗн кӗтет кӑҫалхи куракана? Кун пирки фестиваль йӗркелӳҫисем каласа кӑтартрӗҫ. Опера уявне ҫулленех тӗнче шайӗнчи юрӑҫсем килсе пултарулӑхӗпе тӗлӗнтереҫҫӗ. Ҫулсеренех Итали, Румыни, Греци, Канада, Китай тата ытти ҫӗршывсенчен Чӑваш Ене хӑнасем пухӑнаҫҫӗ. Фестивальте чӑваш, Раҫҫей тата урӑх ҫӗршыв композиторӗсем хайланӑ чаплӑ ӗҫсене кӑтартаҫҫӗ. 27-мӗш фестиваль Петр Чайковский ҫырнӑ Евгений Онегин оперӑпа уҫӑлать. Юрӑ-кӗвӗ уявӗнче чӑнах та тӗлӗнмелли чылай пулӗ. Чӑваш Ен сцени ҫинче Гаэтано Доницетти, Джузеппе Верди хайлавӗсем янӑрӗҫ. Фестиваль Мускав тата Европа театрӗсен паллӑ юрӑҫӗсене пӗр сцена ҫинче пуҫтарӗ. Уяв яланхиллех гала-концертпа вӗҫленет. Ҫӑлтӑрсен пуххинче Питӗрти Михайловски театрӗн солисчӗсем те, Мари театрӗн юрӑҫисем те, чикӗ леш енчен килнӗ артистсем те пулӗҫ. Тӗп дирижер нумаях пулмасть Шупашкара килнӗ юрӑ-ташӑ ӑсти Сергей Кис. Билет хакӗсем пирки те пӗлтерчӗҫ фестиваль йӗркелӳҫисем. Оперӑпа балет театрӗн ертӳҫи Валентин Федоров вӗсем кӑҫал кӑштах ӳснине каларӗ. Вӑтамран 500 тенкӗ. Укҫа ҫинчен сӑмаха тӑсса тата ҫакна палӑртмалла. Кӑҫалхи фестивале ирттерме Раҫҫей тата Чӑваш Ен культура министерствисем грант уйӑрнӑ. Ку пирӗн республикӑра иртекен уяв ҫӗршыв шайӗнче те тивӗҫлӗ вырӑнта пулнине пӗлтерет.